Фрида, сара аханатәгьы бызлаздырыз, иара сахьаҭыхра ахырхарҭаҿ акәӡам, ажурналистика бышҭаз аҟара здыруеит. Ажурналистика Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы балгеит, аха ахаҳә ззысҳәо, иахьа бнапы злаку ажурналистика акәӡам, бнапы злаку аҟазароуп. Ишԥаҟалари ба быԥсҭазаараҿы? Насгьы ибыцызма аҟазара есымшагьы? Аҟазара есымшагьы исыцын, избанзар сшыхәыҷыз избон сара сашьа сахьа шҭихуаз, есымша иааигәара снеин, ари сызҭых ҳәа дыскуан, исҭахын саргьы исҵар, исылшоит ҳәа сгәы иаанагон. Уи азыҳәан сахьаҭыхра есымшагьы бзиа избон. Башьа ателехәаԥшцәа идҳардырыр сҭахуп, Асҭамыр Кәыҵниа иоуп. Асҭамыр Кәыҵниа ихьӡуп. Абас аҟазара, нас аханатәгьы бшыхәыҷыз ишбыларааӡоз, ишбылазгьы, егьырҭ ахырхарҭақәа быҽрызбкит, избан ус изыҟалаз, ишԥаҟалеи ус? Ашкол аҿгьы есымша асахьа ҭыбхуазгьы акәхап. Ашкол аҿгьы есымша асахьа ҭысхуан, нас, иаҳҳәап, стенгазеҭк ҭыхтәызар, есымша сара исыдырҵон, ма концертк аазар, акы ҭыхзар, ҭыхтәызар ҳәа са исарҳәон. Ажәакала, бусқәа рацәан ашкол аҿгьы. Ашкол аҿы сусқәа рацәан. Хазы асахьаҭыхра бҵозма, асахьаҭыхратә школ, ма даҽакы џьаракыр бҭазма? Зны-зынла ҵара сҵошәа саҿын, аха еиҳарак са схала исҵоит ҳәа сгәы иаанагон, сгәы сажьон, сашьагьы сара сырҵаҩы еиԥш ауп дшааз уи аамҭазыҳәан. Убри азы аҵара уи аҟара исымаӡамызт. Сцошәа, саауашәа саҿын ҳәа анызгәасҭа, схахьы иааз зҵаароуп. Издыруада уи ус изыҟаз абри истандартым азнеишьақәа ахьбымаз азыҳәан акәзар? Иаҳҳәап, бусумҭақәа рҿгьы иубаратәы иҟоуп, иаабац аклассикатә знеишьақәа ишреиԥшым. Убри аҟынтәи, иаҳҳәап, аҵара ҳәа бцаны, уа ибыдыргалоз усҟак аинтерес бызцәырнамгозҭгьы, убри азыҳәан бара бымацара бҽазыбкуазгьы здыруада? Базхәыцхьоума иара? Сазхәыцхьеит, иашазаргь ҟалап, избанзар исыдырҵоз уи аҟара иҟасҵар сҭахӡамызт. Са стәоуп иалҵуаз, сара исҭахыз зынӡаск даҽакын, дара исдырбоз иақәшәаӡомызт. Усҟак ибгәаԥхаӡомызт? Уи аҟара исгәаԥхаӡомызт, интерес сымаӡамызт, избанзар са иаҳа исҭахын иаҳа современный стиль. Ҳаамҭа иақәшәо астиль, ааи. Убри азы ҵара уи аҟара исҭахӡамызт. Ашкол аамышьҭахь бнапы злабкыз ахырхарҭа, иара аҟазара иадҳәалаӡамызт, ну, ажурналистика уигьы ҟазароуп, аха ахаҳә ззысҳәо, ажурналистика аԥхьагьы иҟан даҽа занааҭкгьы бхы ахьԥыбшәоз. Ашкол саналга, сара сҭалеит культурологиатә факультет Краснодарский государственный университет аҿы. Уа еиҳарак алитературоуп иаҳдырҵоз, зарубежная литература, нырцәтәи алитература. Аҳәаанырцәтәи, ааи. Аҳәаанырцәтәи алитература. Уи сара исгәаԥхон, иашаҵәҟьан, избанзар ашәҟәы аԥхьара есымшагьы бзиа избон. Аха хәыҷык схәыцуа саналага, исҭаххеит Аԥсны аҵара сҵар. Избанзар сара иаҳа арахь санаауаз, иҟасҵара сзымдыруа стәан. Аԥсны бадҳәалан, бҭаацәа брыдҳәалан, аҩныҟа агьежьра бҭаххан, исҭаххеит аҩны агьежьра, насгьы сара даара иԥхашьо уаҩуп, есымша зегьы сацәыԥхашьоит, сгәы иаанагеит ажурналистика сыхәоит ҳәа. Еиҳа беилҟьа-еилӷәыцәӡа бҟанаҵап ҳәа. Еиҳа сеилҟьаны сҟанаҵап ҳәа. Аха уи хәыҷык иашамзар ҟалап, аха. Бзиоуп, иалҵыма аус еиԥш аҟалара, иалнаршама иара азанааҭ ҿыц, абри бхаҭара ашьақәыргылара даҽакала? Иаша уҳәозар, хәыҷык исыхәеит, ауаа рацәажәара иаҳа исызманшәалахеит. Аха аҩра уи аҟара бзиа избаӡомызт, аха исҭахын иаҳа, ну, аоператор ҵара, аҭыхрақәа рганахьала иаҳа бхы ԥыбшәар. Избан нас уи аганахьала бхы зԥыбымшәаз? Са издыруеит, афотоҭыхымҭақәа ҟабҵоит, ишьахәу аҭыхымҭақәа, уи аганахьала бхы ԥыбымшәеит ҳәа узҳәаӡом, аха нас убас шакәугьы, иаҳа абри бызҽазыбкыз асахьаҭыхроуп. Сыздырам, ус иалҵит, асахьаҭыхра есымша сааигәара иоуп. Избанзар, Санырбалак, бара асахьа ҭыбымхуеи, ари сызҭых, ма ак ҟаҵа, ма проектқәак ҟалар есымша исарҳәон. Џьаргьы исзымгеит асахьаҭыхра. Са сҿы иаанхеит. Нас иаасҵоз асахьаҭыхра салагеит. Саида, бусумҭақәа еиуеиԥшӡам. Абри ауадаҿы иаҳбо аусумҭақәа, наҳҳәап, рыхәҭак стильк ала иаԥҵоуп, даҽа хәҭак зынӡа иара иеиԥшым астиль ала иаԥҵоуп. Бара ҷыдала иаҳа ибзааигәоу, ииашаны еилыскаауазар, абриоуп, быҩныҵҟатәи абри бара бхаҭа, бемоциа. Аасырԥшыр сҭахын, изыҳәан арҭ иаҳа, ну, исзааигәоуп аусумҭақәа, арҭ реиҵкьыс, ну, абарҭ абанҭқәа реиҵкьыс. Абанҭқәа ҳәа бызҿу, абар, нас, ара архитектура ахьаарԥшу аусумҭақәоуп. Ианбаҭыԥхи бара урҭ, ҷыдала, сыздырам, иаҿазҵаз ӡәыр дыҟазма, мамзаргьы цәыргақәҵак балахәызма абри астиль ала? Уи ацәыргақәҵа азыҳәан ауп изаасҵаз, еиҳарак Аԥсны модерн ҳәа иааз ацәыргақәҵаҿы икнаҳан арҭ аусумҭақәа. Егьыс, уи аҟара архитектура, ну, исгәаԥхаз. Базҿлымҳаӡам, а? Сазҿлымҳаӡам, аиеи. Аиаша басҳәап, акы еилыскаауеит избоз бҩызцәа, бықәлацәа, быстиль бзиаӡаны издыруаз, азҵаара рызцәырҵуазгьы ҟалап, ишԥа, иабантәааи ари аҩыза азнеишьа ҳәа, аха ишбықәҿиаз аҟара барҳәозар акәхап. Ус сацәарҳәеит, аха уи иара исзааигәам. Бзиоуп. Иарбан бара хаҭала иаҳа ибзааигәоу? Уажәы екскурсиак аҳасабала иаҳзымҩаԥыбгар сҭахуп, иаҳбырбар аусумҭақәа. Ари аусумҭа сан иаҳа илгәаԥхоит, избанзар лхаҿсахьа амоуп лҳәеит, данҿазтәи длеиԥшуп. Насгьы иара ари ахәмарга жәбоит, ари иану, ну, 1992 шықәса, уигьы баша иҟамлазар акәхап. Баша иҟамлаӡеит, избанзар саргьы саниз ашықәс акәын, насгьы аибашьра хәыҷык иасырбар сҭахын абри аусумҭа аҟынтәи, избанзар ахәыҷы илызҳаит, нас ахәмарга лкуп, ари ахәмарга абри аҩызаҵәҟьа сан ҳамҭас исылҭеит саныхәыҷыз, избанзар усҟан сан ҳәаа дахыҵны иаалхәон, нас афатәқәа илҭиша, нас усҟан ирацәан аҳәса, аҳәаа иахыҵны ицоз, иаауаз. Ихәаахәҭуаз. Даара илзыцәгьан уи, саргьы избон саныхәыҷыз, исҭахын хәыҷык лхаҿсахьа асҭарц абри асахьа. Аиашаз, уажәы ибымҳәазҭгьы, иара ашықәс инаҷыданы абри зыӡбахә бымоу атема схахьы иаразнак иааит ҳәа сызҳәаӡом, избанзар абри ҳаамҭа иақәшәо астиль, иахьа иаҳа, нас, аҿарацәа ишьҭыркаауа астиль аԥшра амоуп. Уажәы аҭоурых анысзеиҭабҳәа аамышьҭахь амцагьы збоит, иара ашықәс еилкаауп. Иаргьы абра иану ажәақәа, ашәа аҟынтәи изгеит, уа аграница тәы ҳәоит. Ну, Иарбан шәаз? Уи ашәа, уи хәыҷык ишәзеилымкаар ҟалап, аха абри аниме ҳәа иоуа зышьҭоу мультикқәа даара сгәаԥхоит, амультфильмқәа убырҭ. Насгьы убра иҟан атема, аҭӡамц ду рызгылан убри амультфильм аҿы, изыҳәан саргьы убри ҳситуациа иақәшәазшәа избон. Изыҳәан убра ажәақәа иану убри амультфильм аҟынтә иаазгеит. Араҟагьы хьаак аӡбахәуп иарбоу сгәанала. Уи анегативтә ҟазшьа уиаҟара иаҵаӡам, иаша уҳәозар, аха ари хәыҷык адунеи, ну, абри ауаҩы ицәырҵыз уи ауаҩы адунеи дахылҵит, ну, ишԥасҳәари? Адунеи далиааит, дахәҭакуп. Ажәҩангьы ҵаҟоуп иахьоу, ахьахь акәӡам иахьоу ари ажәҩан. Ари аӡӷаб хәыҷык адгьыл даҩызоуп. Убри зегь дахәаԥшуеит, нас. Ббома, ауаҩԥсы идкылашьа, вот, сара, иаҳҳәап, иара атема иазааигәам сыдкылашьеи бара авторк иаҳасабала иаабырԥшырц ибҭахыз хаз-хазуп. Убри даара интересуп. Иаасырԥшыз исҭахыз рацәан, аха уи аҟара аиҭаҳәара бзиа избаӡом, избанзар ауаҩы данахәаԥшуа даҽакала дазхәыцуеит. Избанзар, сҩызцәа уи даҽакала зынӡаск иахәаԥшуеит. Аӡәы ус лҳәеит, ари абиуз иатәума лҳәеит атема, сара мамоу сҳәеит, нас, ну. Аиаша, саргьы абри анегативтә ҟазшьа еиҳа иалыскааит, избанзар, лара лгәалаҟазаароума, арахь арыӷьарахь иҟоу, аҭыԥҳа зхы ларҟәны иҟоу, усшәоуп дышсамхабо. Иҟалап, избанзар, ари акарантин анааз аамҭа азыҳәан иҭысхит абри асахьа, уи азыҳәан акәхап. Убри аан интересуп, аиашазы, иара автор ахаҭа ифилософиа. Ганкахьала асахьаҭыхыҩцәа ус рҳәалоит, ауаҩԥсы данахәаԥшуа, иара изцәырҵуа ацәаныррақәа, иара ихатәы знеишьа, убри еиҳа ииашоуп, иара итәуп ҳәа. Аха ҷыдала асахьаҭыхҩы аҟаза иааирԥшырц ииҭаху уигьы даараӡа краҵанакуеит. Иара асахьаҭыхраҿгьы, иахьынӡаздыруа, бхы ԥыбшәон ҳәа нас иззысҳәо, асахьаҭыхратә аҵараиурҭа бҭалеит. Сҭалеит. Иара сҭалеит. Аха уи салымгаӡеит. Уажәы убраҟагьы убарҭ аҳәаақәа бԥырхагахама? Исԥырхагахеит цәгьала, избанзар, сара џьара ҭыԥк аҿы сызтәаӡом. Стәоит, аха сара исгәаԥхо сымбар, акгьы сзааӡаӡом. Ишԥасҳәари? Мамоу, уи удыруазароуп, классикатә асахьаҭыхшьа, аиаша азыҳәан. Иунарҵо даара ирацәоуп, аучилишьче ҳҳәап, ауниверситет иунарҵоит аиашаҵәҟьан. Аха сара са стәахьы сагоит есымша. Иазызура сыздырам, исцәыцәгьоуп хәыҷык абри зегьы аарҵо ааҵара. Абра даҽа зҵаарак, дара арҵаҩцәа, иаҳҳәап, еиуеиԥшым амаҭәарқәа шәызҭоз, ишԥарыдыркылоз абри бара бызнеишьа, бдунеихәаԥшышьа, иабанӡабыдгылоз, бабанӡамҩақәырҵоз, мамзаргьы уи зынӡа ииашам ҳәа зҳәоз ыҟазҭгьы здыруада, иабанӡаҟаз убри адгылареи аилкаареи арҵаҩцәа рҟынтәи? Еиҳарак иргәаԥхон, иаасҭоз уамашәа ирбон зны-зынла. Иззеилымкаауазгьы рацәан ҳәа соуп, аха мап ацәыркӡомызт. Иргәаԥхон. Убас шакәугьы, аҵараиурҭа аанбыжьит? Инсыжьит, избанзар, даҽа усқәак соуит. Аусқәа есымша инҵәаӡом. Аусурахьгьы иныҟәалатәуп, хәыҷык исцәыцәгьоуп, аҵарагьы аусурагьы хәыҷык аидкылара цәгьоуп. Аидбаларагьы цәгьан, аилагӡара. Аусуреи аҵареи реилагӡара уадаҩын ҳәа сгәабҭеит. Аусура аӡбахә анаҳҳәа, нас, ателехәаԥшцәа ирзеиҭаҳҳәар сҭахуп, бара иахьазыҳәан ашкол аҿы аҵара, асахьаҭыхра амаҭәар шрызнабго ахәыҷқәа еиҵагылоу абиԥарақәа. Шаҟа шықәса ҵуеи абри аус бнапы алакуижьҭеи, насгьы арҵаҩра бара иабанӡабтәу, ибгәаԥхома бхаҭа? Аусура салагеижьҭеи ҩышықәса аарыҵуеит, уи даара ирацәам, аха ус исгәаԥхоит, избанзар ахәыҷқәа бзиақәоуп, иҟоуп ирацәаны ахәыҷқәа ибзианы асахьа ҭызхуа. Насгьы саргьы бзиа сырбозар ҟалап. Уи аасҭа ишәа цәгьаӡам. Иарбан зегь раасҭа ихадоу абри арҵаҩра апроцесс аҟны? Насгьы бара бхатә ԥышәагь ыҟоуп араҟа, бара арҵаҩцәа шбызныҟәоз, ишрыдыркылоз бдунеихәаԥшышьа, ишрыдрымкылоз, ма даҽакы, абри ахархәара зуны аҵаҩцәа банрызнеиуа, принцип хадақәас бзықәныҟәо? Еиҳарак ахәыҷы иҭихуагьы сахәаԥшуеит, аха иацәажәароуп еиҳарак хықәкыс ибымоу? Хықәкыс исымоу, иара игәаԥхо, иара ииҭаху, нас уи асахьаҭыхра, уи даара бзианы имҵозар ҟалап, аха даҽа уск ибзиан илшоз иқәҿиар ҟалоит, ицааир ҟалоит. Ицааир ҟалоит. Уи азыҳәан, ну, еиҳарак срацәажәоит, ишәгәаԥхо, ишәҭаху, шәандухо иаашәҵои ҳәа. Сахьаҭыхра иаламгаргьы, дара ауаа бзиақәан иҟалар сҭахуп. Ииашаны еилыскаауазар, иаҳҳәап, ажәҩан иаҵәаны акәымкәа, иҩежьны иҭырхырны ирҭаххар, амра ҩежьны акәымкәа, сыздыруам, адәык рынԥштәы аҭаны иҭырхырц рҭаххар, мап рцәызкуа арҵаҩцәа бреиуаӡам. Мамоу, уи мап рцәыскӡам. Са саныхәыҷыз дсыман рҵаҩы, уи даара дыбзиан лара, аха ашьхақәа иашаӡамкәа иҭысхит ҳәа салҳәеит. Избанзар, ашьхақәа игьежьны иҭысхит, лара абас ауп ишылҭахыз, нас, треугольник иаҩызан. Насгьы уеизгьы-уеизгьы иаҵәазар акәын хыхь, нас, ахықәан ашкәакәа. Уи даҽакала избон, нас, лара илгәамԥхаӡеит. Есымшагьы исгәалашәоит убри, ҿыц иҭых ҳәа сылкит. Изы ахәыҷқәа мап рцәыскӡом, ирҭахызар ажәҩан ҩежьлагьы аарҵаат, сыздырам, ишкәакәангьы аарҵаат ирҭахызар, нас, убыс ргәы ақәзар. Ирзеиҭасҳәоит иара ажәҩан иарбан ԥштәы иамоу, аха иаарҵаргьы дара ртәала мап ацәыскӡом. Бусумҭақәа реиҳарак, раӷьырак ирныԥшуа иарбан гәалаҟазаароу? Бара авторк иаҳасабала ирныԥшырц ибҭаху? Сара еиҳарак исҭахын абри снегативтә емоциақәа хәыҷык иасырбарц. Ну, са сҿы иаанымхарц, асахьаҿ иасырбарц. Ақьаад ахь ииугарц. Ақьаад ахь ииазгарц сҭахын снегативтә емоциақәа. Зны-зынла иҟалап, ҩаара, ну, исылымшо акы анызбо, хәыҷык сгәы каҳауеит, нас салагоит аҭыхра. Ари терапиак иаҩызоуп, терапиак иаҩызоуп, аԥсихолог биҭаазшәа. Аԥсихолог биҭаазшәа, насгьы еиҳа уласӡа уаалоит ианҭухуа ашьҭахь. Ашәақәа сырзыӡырҩуеит асахьа анҭысхуа. Убри азы асахьақәа зегьы еиԥшӡам. Нас, избанзар, ашәа ак настроениак амоуп, акы даҽак настроениак амоуп. Уи саназыӡырҩлак, саргьы аҭыхра салагоит. Ус зынӡаск планк сымаӡам схаҿы иҭысхуа, сыздырӡом саналаго. Ашәақәа сырзыӡырҩны роуп асахьа шҭысхуа. Ус анакәха, араҟагьы азҵаара цәырҵуеит, иара ашәақәа ҷыдала иалыбхуама аҭыхра ҳәа бантәо, мамзаргьы иара ус аплеилист аҿы ибымоу ашәақәа? Иҟалап зны-зынла иалсхуеит, избанзар, исгәаԥхо ашәоуп еиҳарак, нас, исҭаху иасырбарц асахьаҿ, иҳәап абыс. Еилкаауп. Иаҳҳәап, ԥсыуа шәак аҳгап. Сыздыруам изызку. Интерес исымоуп. Уажә иаҳҳәап, Риҵа, еицырдыруа аԥсуа шәа. Риҵа сгәацыԥха. Ари ашәа, нас, арҳәауа аҭыхра уаналаго, нас, по принцип ҳақәныҟәозар, ҷыдала иҭаҳхуа ӡиуп уҳәа убас иҵегьы. Аха бара бхатә знеишьа злабымоу ала, сгәанала, уигьы баша ӡианы иҟалаӡомызт, даҽа интерес зҵоу џьара Уажәы ианыбҳәа, хәыҷык даҽакала сазхәыцит, ишҭыхтәу ҳәа. Ишԥаҭыбхуаз, иаҳҳәап, бара? Ну, саҳәара даара ицәгьоуп, избанзар, ну, иуздырӡом иалҵуа еиҳарак. Адҵа баҳҭоит, ҳазыԥшызаауеит ари аусумҭа. Изакәызеи бара бзы аҟазара, асахьаҭыхра ҷыдала бара ибнаҭои? Иаҳҳәап, абас быԥсҭазаара бхахьы бзаагома иара усгьы аҟазара аламкәа, иҟамкәа? Сазхәыцхьеит, иҟоуп аамҭақәа зны-зынла зынӡаск асахьаҭыхра саҟәыҵуеит ҳәа сантәо. Аха иауӡом, есымша акака ҟалоит, насгьы саргьы исылшаӡом аанҿасра. Аҟазара иунаҭоит ахақәиҭра, избанзар, угәаҿы, уара уҩныҵҟа иҟоу зегьы цәыругар улшоит ауаа рахь. Саида, бажәа иалаҵаны иазгәабҭеит, зны-зынла сҭаацәа сырзеилкааӡом, ирзеилкааӡом иара сусумҭақәагьы ҳәа. Абри ашәҭқәа анҭысхуа еиҳа бзиа ирбоит, еиҳа пату рзақәуп, ма даҽакы ҳәа. Иара абри егьырҭ бреиԥшымкәа быҟазаара иацу аманшәалареи ауадаҩрақәеи даҽа ганкахьала. Насгьы егьырҭ среиԥшымкәа сыҟоуп ҳәа бара бхаҭа бхы ббома? Анкьа зны избозар ҟаларын, зынӡа санқәыԥшыз, аха уажәы мап, ус сазхәыцӡом, избанзар, ауаҩы зегьы аӡәы даҽакала доуп, аӡәы имоуп даҽа изюминкак иаҳҳәап, ма изыҳәан ус иузыҳәаӡом, зынӡаск даҽа аӡәгьы сиеиԥшӡам ҳәа. Избанзар, саргьы сызхәаԥшуа рацәоуп, исаҳауа рацәоуп, уи зегьы сара игәныскылоит, насгьы убри зегь са схаҭара сшьақәнаргылоит, иубо, иуаҳауа, ма даҽаӡә ауаҩы уиацәажәан, еиҭа даҽа гәаанагарак уоуеит, нас, Сыздырам. Убри аан иҟазма, иаҳҳәап, баныхәыҷыз, ма хәыҷык ианбызҳа, бықәлацәа роума, буацәа, бҭынхацәа роума, егьырҭ бреиԥшым ҳәа анырҳәоз, егьырҭ банрылыркаауаз, мамзаргьы егьырҭ бреиԥшны бҟаларц анырҭахыз? Ирҳәон, уажәыгьы зны-зынла ус рҳәоит, аха среиԥшны сҟалар ирҭахыҵәҟьан сыздырам, избанзар даҽакала сҟалар, уи нас сызусҭада, са сакәӡам. Хәыҷык уамашәа иубартә иоуп, сыздырам. Ҩымш, хымш аара ҵуеит ари асахьа ҭысхижьҭеи. Иара атемас иамаз абри иҟалаз арыцҳара, нас иблыз асахьаҭыхымҭақәа зегьы убри иахҟьаны иҭысхит, избанзар схәыҷык семоциақәа аасырԥшыр сҭахын. Ара автор, ну, агәҭа автор еиԥш уаҩы дҟасҵеит, убри амца далаблызшәа. Избанзар, даара хьаас иаасҵеит иҟалаз ахҭыс, сагьырҵәуеит, аиаша шәасҳәап. Абра еилыскаарц исҭаху даҽакы, Саида, иара, хымԥада, асахьаҭыхҩы атәылаҿы иҟоу ахҭысқәа, иара политикатә хҭысқәа роума, социалтә хҭысқәа роума, изакәызаалакгьы, ну, дрылхәдааӡам. Иара ишакәзаалакгьы уи зегьы изааигәоуп. Иабанӡа бзааигәоу бара ҳтәылаҿы имҩаԥысуа абарҭ апроцессқәа, насгьы бусумҭақәа рҿы иабанӡаабырԥшуа? Еилыскаауеит, бхырхарҭа бызнеишьа ҽакуп, аха ишакәзаалакгьы, абраҟа иаабмырԥши, иара, нас, ҳтәыла аҭоурыхоуп изыдҳәалоу. Егьырҭ аусумҭақәа рҿы лассы-лассы ибылшома аарԥшра? Ибҭахума? Исҭахуп, сазхәыцхьеит хәыҷык аԥсуа аҵан еиҳа иҭысхырц асахьақәа. Исымоуп, ну, идеиақәа сымоуп, аха макьана саламгаӡац аҩыза ааӡара. Исымоу уажәы уи ар ирныԥшуамзар ҟалап аԥсуацәа. Зымҽхак ҭбаау аусумҭақәа инарҷыданы иҟоуп абас еиԥш еиҳа зымҽхак хәыҷу, аха араҟагьы аинтерес зҵоу аперсонажқәа, асахьақәа, афырхацәа уԥылоит. Иара абри аформат абанӡатәу бара? Ана аемоциа дуқәа раарԥшразы, араҟа. Арҭ иаҳа ихәыҷуп, арҭ эскизқәа роуп, иҟалап идуны иҭысхыр, даҽакала иҭысхыр, насгьы бзиа избоит цәгьала афильмқәа рыхәаԥшра, уантәигьы иҭысхуа рацәоуп. Аха ара имаҷуп, ара иубаратәы иҟоуп. Асахьақәа уажәы ицәырызгаз имаҷуп, избанзар урҭ даҽаџьарагьы исзықәуп, ус ҳҳәап. Афильмқәа ирхылҿиааз аусумҭақәа. Еиҭшәаҳәаҩуп. Ааи. Нас? Ари еиҳа аемоциа иатәуп, избанзар хәыҷык сгәалаҟазаара ҽеиӡамызт ианҭысхуаз. Ара зынӡа даҽа техникак. Аригьы архитектура иадҳәалоуп. Абас иаасҵар сҭаххеит хәыҷык. Излаҟабҵ, ишԥаҟабҵеи иара, изакәу сзеилыргаӡом. Ари контурная паста ҳәа иашьҭоуп, убри ала иаасҵеит. Хәыҷык афактура иоурц азыҳәан. Абригь беиԥтәуп, бымҳәан. Уигьы ааӡара саҿуп зны-зынла. Ирацәан исымаз, аха даҽаџьара ишьҭан, иаасымгаӡеит. Аиаша азыҳәан иџьашьатәуп, акы аҟынтәи даҽакы ахьыбо ианакәоит. Ари банаҿыз ибхыҵуаз, уажәы иабанӡа? Абыржәоуп ианаасҵа. Уажәоуп ианаабҵаз. Просто, ишԥарҳәари, ааԥынтәи агәалаҟазаара сыман иаасҵеит. Ари фильм аҟынтәи ауп ишоу. Аҷкәынцәа, зегьы ибзиаӡаны ижәдыруа. Даара дысгәаԥхоит, исгәаԥхоит афильм. Сгәанала, ари ҳхәыҷра аамҭа иадҳәалаз персонажуп. Сҭаацәа иаҳа иргәаԥхоит ашәҭқәа анҭысхуа, аха урҭ имаҷны иҭысхуеит сара. Ари арамка иаман, аха уажәы Аклассикатә знеишьа иаҳа иргәаԥхозар акәхап. Ари классикатә знеишьа уҳәартә ҟалозар. Мауд, бара бҭаацәа рыӡбахә ҳҳәозар, иаҳа нас аӡӷаб илтәу шәҭума, сыздыруам. Сызҿу иаара рзеилкааӡом, аха акгьы сарҳәаӡом, иааҵалар ҳәа. Иаҳарак уахынлоуп асахьа анҭысхуа. Иҟоуп абжә сышьҭалан сыцәоит ҳәа анысҳәа, аха иаразнак сгыланы асахьаҭыхра салагон. Изыхҟьо сыздырам, сгәы хыҭ-хыҭуеит, исҭахуп сахьак ҭысхыр, ма ак ҟасҵар, ма аӡахра салагоит, ма еиҭа даҽакы. Абри анатиурморт уажәы сыхра баҿу џьашьатәуп сара сзы. Бара ибызкымызшәа самхабон. Ибгәазырԥхеи? Амш бзиа! Амш бзиа, нас иааԥнааит. Хәыҷык иуҭаххоит џьара даҽа ԥштәқәак убарц. Насгьы џьара ҳамҭак аӡәы исҭар сылшоит, иаҳҳәап ус. Салгар, уажәы процесс макьана ду. Шаҟа аамҭа ақәбырӡуеи уи абжьааԥны аусумҭақәа раԥҵара? Ну, абанҭ аусумҭақәа дуқәа игылоу ртәы ҳҳәозар, урҭ иҟоуп мчыбжьык аара асахьа ахьҭысхуа. Иҟоуп мшык, ҩымш. Ирлас иҭысхуеит. Избанзар, саанҿасӡом, аамҭа ансымоу, нас аӡәгьы дынысԥырхагам. Ирлас иаасҵоит. Иара иаша уҳәозар, асахьаҭыхраҵәҟьа саналага, ну, акраскақәа рыла, уи аара аамҭа мцаӡац, избанзар, сара планшетлоуп еиҳарак асахьа шҭысхуаз, акомпиутер ала асахьа ҭысхуан саргьы. Аха акраскақәа иаҳа исгәаԥхон есымша. Дара рыхәгьы цәгьоуп, аха иаҳа, ну, иаҳа даҽакала. Уцәаныррақәа иаҳа ақьаад ахь ианиуго ҽакала иҟазар акәхап. Даҽакала иоуп. Иара ус анаброскақәа анаасҵо, аэскизқәа зны-зынла апланшетла иаасҵоит. Исымоуп апланшет, ателефон аҿы иаҿаукуеит, иҭухуеит, нас иуҭаху, иахьуҭаху иугоит нас. Иара апланшет ала асахьаҭыхра иаҳа иуадаҩу, имариоу? Иаҳа имариоуп. Са сзыҳәан иаҳа имариоуп, аха ас иаҳа исгәаԥхоит сара. Хымԥада, дасу иахьатәи ҳа ҳаԥсҭазаара ҳшаҿу, ҳусқәа ҳшырҿугьы абри планқәак ҳамоуп, гәҭакқәак, гәҭахәыцрақәак, уаҵәы исзыԥшу, мамзаргьы снапы зласкуа, ма иҟасҵарц исҭаху, идеиа хадас исымоу, ма даҽакы ҳәа. Даараӡа ирацәоуп ҳҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа. Жәаҳәарада, баргьы ус еиԥш иҟоу азҵаарақәа бҿаԥхьа иқәбыргылозар акәхап. Гәҭакқәас ибымои? Бусумҭақәа маҷӡам, ара раӷьырак ҳамбаӡеит, излеилыскаауа ала. Цәыргақәҵа базхәыцуа, базымхәыцуа, ԥсҭазааратә планқәак сыздыруам, ирацәоуп узлацәажәаша ара. Цәыргақәҵа сазхәыцхьеит, аха макьана иҟалап аамҭа мнеиӡац. Еиҳарак исҭахыз акомикс иаҩызоу џьара жәабжьк ҭысхыр сҭахын. Хәыҷык аидеиақәа сымоуп, нас асценаригьы сыҩхьеит. Аамҭа ансымоу стәаны убри салагар сҭахын, аха макьана саламгаӡац, снапы зысымкӡац. Акыс ибыҵасҳәар сылшоит, ари аус аҟны иарӷьажәҩан ибывагылоу ацхыраара бызҭо, аԥышәа змоу. Дыздыруеит, аха анкьаԥш ҩаара усыцхраа ҳәа дыскӡом шьҭа. Дыхҭақәӡам шьҭа. Са сус саҿуп. Иара иус даҿуп.